Umushikiranganje amaze gusoma imvo n'imvano yatumye leta y'u Burundi irungikira inama nkenguzamateka integuro y'itegeko rishasha rizogenga umwuga wo kumenyesha amakuru, umukuru w'inama nkenguzamateka yaciye aha ijambo urongoye umugwi kugira ashikirize ivyo bavuganye n'umushikiranganje n'inyishu yabahaye. Ivyo biheze baciye bahakanya abakenguzamateka kugira ngo nabo babaze ibibazo aho batanyuzwe. Icibonekeje abakenguzamateka bari mu migwi ibiri, abashaka ko integuro y'itegeko itogwa uko yari iri muri ico gihe, mu gihe abandi basaba ko iyo nteguro yo kwitonderwa. Silvestre Ntibantunganya yahoze ari umukuru w'igihugu ati amande bategekanya ni menshi. Ugiye kuraba amafaranga y'amande ashobora kuzocibwa abakoze ibicumuro mu kurangura umwuga wo kumenyesha amakuru, ukumva hirya no hino bivugwa bavuga ati ni menshi, kandi twese turazi abarundi uburyo dufise, turazi ingene aya mashirahamwe yo kumenyesha amakuru ameze mu vy'amafaranga. Ivyo abibona uko mu gihe abandi atari uko babibona. Aha ni nk'umukenguzamateka Gerard Ndabirabe we babona yuko ayo mande yari akwiye kongerezwa. Ibintu tubivuga uko biri, ariko igihe bonyene bemera yuko amatora bayakurikiranye neza, hanyuma bakemeza bati yagenze neza, nta no kuvuga ngo ibintu vyibwe vyagenze gute, ariko babonye bagenzi babo batsinzwe bati muradutaye, baca bakura ikoti y'abanyamakuru bambara ikoti y'abanyepolitike, batangura kuvuga iby'abanyepolitike. Uno musi aha bariko baravuga bati abanyamakuru bariko babaka amahera menshi, amahera abanyarwanda barafise menshi cyane, n'ikimenyamenya nuko igihe cyose abo bandi banyepolitike bari bahoze birutse basigaye babavugira bonyene, bafashe ikibanza cyabo. None bari gufata ikibanza cyabo ata amahera bafise. Ico ni kimwe, ntagire ruza kuvuga ngo amande ngo bace ngo mama mwebwe, ahubwo muravuga yuko mwabaciye amahera make batuyongere, mugabo muvuge ngo amahera nayo bafise. Icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka yaragarutse ku ikarata y'akazi kumumenyesha makuru itorenze ikiringo c'imyaka ibiri nk'uko iyo nteguro y'itegeko ibivuga. Kubwiwe akabona ko iyo yironswa rimwe gusa akazoyakwa nuko ahejeje akazi canke agakuwemwo. La carte de presse yerekana ko umuntu ari umumenyesha makuru igihe ahejeje kuronka contrat à durée indéterminée, ahejeje ku stage yiwe ibaye conclua, hanyuma rero agaca aronka carte de presse. Ni kubera iki yomara imyaka ibiri tomara igihe ro contrat imara? Ni kubera iki batogumana iyo carte nka kurya anopeji abaye umuopeji bacamuha carte de presse bakayimurotira ari uko yakosheje? No ngaha baravuga igihe harimo amakosha y'umumenyesha makuru ko ari ngombwa yuko bashobora kumuhaka iyo carte. Domitiano Ndayizeye nawe yahoze ari umukuru w'igihugu ati ivyo bintu musaba amenyesha makuru n'amananiza kandi biragoye kuzokurikizwa. Umunyamakuru rero uko jewe ndamuzi ntashobora kutavuga ivyerekeye ibintu international, ntashobora kutavuga ivyerekeye l'ordre public, ntashobora kutavuga ivyerekeye moralité na bonne mœurs na honneur, dignité humaine na souveraineté nationale, vie privée de personne. Ntibishoboka, sino ntaco yovuga, il se taire parce que la vie c'est ça. Niyo ashobora kubivuga ari à gauche cyangwa ari à droite, parce que avuga iki? Avuga ibiba, mais ntashobora kutavuga. Nimumubuza kuvuga ntibizokunda, ndakurahiye hehe, ntibizokunda. Tuzotuma tubicisha muri internet bije hehe, ariko bitegerezwa kuvugwa. Umushikiranganje Leocadia yarashimiye abakenguzamateka ku ntererano batanze. Integuro y'itegeko ica iratorwa n'abakenguzamateka 32, babiri barayihakana, bane nabo naco bayivuzeko. Hasigaye rero ko iryo tegeko rishikanwa mu biro by'umukuru w'igihugu kugira ngo rice ritangura gukora mu gihe nawe nyene yorishima nk'uko abakenguzamateka co kimwe n'abashingamateka barishimye. Ivyo bikaba biriko biba mu gihe abamenyesha amakuru n'amashirahamwe yo kumenyesha amakuru bo nyene iryo tegeko ryiga ubwa mbere babandanya bagiyamiriza.